جي ناظرين خانپور مان خبر شامل ڪندا هلون خانپور ويڊز يونين جو بنياد retired additional director doctor Inayat Ullah Hakro senior additional director livestock production Shikarpur doctor Ahmed Sethar deputy director poultry doctor Zulfiqar Haider Sethar جي سرپرستي ۾ رکيو ويو آهي ان حوالي سان خانپور شهر سان لاڳاپيل وٽنري ڊاڪٽرن جي گڏجاڻي ڪوٺائي وئي جنهن ۾ خانپور جي ويڊز اتحاد جي ڊاڪٽرن doctor Inayat Ullah Hakro, doctor Ahmed Setha, doctor Zulfiqar Setha, doctor Hadi Bakhsh Ansari, doctor Tariq Ahmed Setha, doctor Zubair Ahmed Ansari, doctor Raja Riaz Sethar, doctor Ali Bakhsh Agani, doctor Arsalan Channo, doctor Imtiaz Ahmed Ansari, doctor Riaz Ahmed Mangi, doctor Hassan Nasir Brohi, doctor Umar Farooq Bappar, doctor Atif Dayo, doctor Waqar Ahmed Bhanbhro, doctor Usama Sarwar Arain, doctor Ata Ullah Setha, doctor Saif Ullah Ansari, doctor Wajid Mustafa Ansari, doctor Muhammad Suleman Aghani, doctor Zahoor Ahmed Aghani ۽ ٻين جي گڏجاڻي ۾ شرڪت ڪئي. گڏجاڻي ۾ موجود ڊاڪٽرن جي طرفان ڊاڪٽر طارق احمد سيٺار کي سترهين گريڊ مان اٺارهين گريڊ ۾ پروموشن ٿيڻ تي ڊاڪٽر طارق احمد سيٺار جي خوشي پنهنجي خوشي سمجهي مبارڪون پيش ڪيون ويون. اهو اتفاق ڪيو ويو ته انشاء الله هميشه خانپور ويڊز جو اتحاد برقرار رهندو. خانپور ويڙهه جي گڏجاڻي ۾ متفقه راء سان اهم فيصلو ڪندي تعلقي خانپور جو آرگنائيزر ڊاڪٽر هادي بخش انصاري کي ذميواري ڏني وئي آهي، رپورٽ خانپور نيوز ٽيم.